Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sahabat holistik sekalian, ketemu kembali kita di pertemuan kembali seperti biasa dalam kajian-kajian terkait dengan kesehatan, produk dan suatu hal yang berkaitan dengan kesehatan. Masih dengan Pak Puji Hartanto di sini ya. Untuk sebelumnya, untuk kali ini kita akan kembali lagi ya membahas suatu produk yang beredar di masyarakat sesuai dengan request yang masuk di redaksi kami ya. Ada beberapa yang memang coba kita akan kita review, tapi mohon maaf apabila belum direview karena nantinya kita akan karena ada beberapa yang masuk kita, jadi kita harus tetap mencoba memilih dan memilah yang mudah-mudahan ini akan lebih banyak memberikan manfaat terkait dengan edukasi kesehatan. Iya Pak Puji, untuk kali ini kita akan coba membahas terkait dengan obat batuk ya. Obat batuk di sini ada obat batuk sirup cap ibu dan anak. Untuk sebelumnya kita juga pernah membahas ya obat batuk juga sama laserin bagi pemirsa atau sahabat holistik yang belum ingin mengetahui terkait dengan review kita tentang laserin, silahkan nanti bisa kunjungi ya link situs yang ada di bawah ini nanti ya. Silahkan nanti apabila mengharapkan informasi terkait dengan produk tersebut. Untuk kali ini yang kita akan coba membahas terkait dengan ini obat batuk cap ibu dan anak. Kalau di sini kita coba searching di internet terkait dengan obat batuk tersebut, ini kemasannya dalam bentuk sirup ya, sirup. Untuk komposisinya ini lumayan banyak Pak Puji ya. Di sini ada ini sekitar mungkin hampir sekitar kurang lebih 15 lah. 15, baik itu ada sediaan dalam bentuk biji, ada akar, ada apalagi campur jadi satu. Dan ini untuk komposisi nih Pak Puji ya, untuk komposisi di sini ada bulbus fritillariae ya, cirrhosae ya, sekitar ada 852 mg. Ada juga yang ini yang besar juga nih. Saya sudah bikin oret-oretan terkait dengan komposisi, mungkin nanti bisa Pak Puji bisa menerangkan lebih detail lagi, menginformasi kepada kita semua terkait dengan karakter dan sifat yang pastinya fungsi utama, ini bagus buat siapa, tidak bagus buat siapa, mungkin yang boleh dan yang tidak terkait dengan penggunaan obat tersebut. Ini Pak Puji karena saking banyaknya mungkin ini ada beberapa saja yang coba kita ini, mungkin sahabat holistik yang penasaran dengan komposisinya apa saja mungkin bisa searching di internet lah terkaitan. Di sini ada yang ini juga yang yang lumayan besar juga, ini ada radik glycerizae ya, glycerizae. Terus di sini ada juga ada fosfarae, ada radik polygalae ya. Dan masih banyak lagi. Kalau untuk ini Pak Puji, kalau terkait dengan ini sifat dan karakter, kalau untuk ini berarti arahnya seperti apa, karakter komposisi seperti apa? Ya kalau lihat dari bahan ini ya, yang atas itu bulbus fritillariae ini buang dahak pekat nih. Pembuang dahak pekat ya, maksudnya kategori pekat itu. Nah, kan yang besar dulu kita lihat ya. Kemudian radicglyceriae ini kan gancau ini. Oh gancau ini. Nah, ini dicampur berarti dia posisinya dia juga tonik, dia masuknya ke tonik tapi juga bisa buang dahak. Terus tonikum buang dahak, larinya ke semua meridian. Kalau ini ke paru sama lambung ini. Kemudian yang agak besar lagi ini Ecocarpium citric grandis, ini kulit jeruk. Ini kalau jeruk Bali kalau nggak salah. Terus yang berikutnya radik polygalae, ini sama. Farvae ini juga pembuang dahak.
Jadi secara umum ini Sigibris resen ini kecil. Kalau dilihat ini secara umum dia pembuang dahak. Secara umum ya. Pembuang dahak. Padahal ini bisa sebagai obat batuk. Ya. Jadi secara umum ini dia pembuang dahak yang dominan, terutama dahak yang pekat yang susah keluar. Itu lebih mendominasi. Terus bahan yang lainnya sebagian besar itu batuk. Jadi bahan itu ada dua. Satu fokus di dahak, yang kedua fokus di batuknya. Jadi pembuang batuk pasti ada untuk mengatasi dahak, pembuang dahak bisa mengatasi batuk, tapi fokusnya berbeda. Nah, ini fokusnya lebih banyak ke pembuang dahaknya dominan, terus ada dicampur dengan pembuang batuk yang dosisnya kecil-kecil, kecil-kecil tapi banyak. Terus ada pembuang lembab, itu di situ. Nah, pembuang dahaknya itu campuran ini, ada pembuang dahak untuk yang sifatnya dahak pekat, ada yang dahak encer. Terus pembuang batuknya juga sama, untuk menghentikan batuk yang sifatnya dingin dan batuk yang sifatnya panas itu dicampur. Oh gitu berarti ya. Apakah itu bisa mungkin dalam artian ini bekerja spektrumnya lebih luas lagi karena di panas dan dingin juga dia cover. Ya, terus dia ini juga, harapannya seperti itu. Jadi pada kasus batuk dengan dahak yang pekat kental tapi ada nuansa dinginnya sedikit, ini main. Itu seperti itu. Jadi tonikumnya di gancaunya itu. Terus ada penghangatnya kan dijahit dikit banget itu. Jahitnya dikit nggak banyak. Cuma 27 yang ini Rhizomycin ya. Dia hanya sebagai pembantu untuk mengusir angin dingin, menghangatkan sistem di paru dan sebagainya. Jadi membantu sebagai pembantu aja. Nah, kalau dominasinya dia buang dahak. Buang dahak dan batuk lah. Berarti kalau lebih spesifik lagi, mungkin kan kita di lapangan juga tahu ada obat batuk kering, obat batuk berdahak, obat batuk yang apa? Nah ini berarti lebih kalau ini dia lebih condongnya kalau kecondongan dia condongnya untuk batuk yang dahaknya pekat. Ya. Kalau yang dahaknya encer kurang main dia, walaupun bisa ya, tapi kurang. Jadi pas juga pada sebenarnya musim ada panas internal di dalam tubuh, tapi di luar tidak musim dingin banget lah. Biasa kayak gini. Jadi musim pancaroba juga bagus dia. Di musim pancaroba dengan kondisi dahak sekarang lembab kan dominasi dengan dahaknya pekat, tapi dasar tubuhnya tidak terlalu panas itu main. Secara umum seperti itu. Berarti kayak apa berarti ini masuk kategori PPL bukan masuk ya? Apa ada defisiensi di situ juga, Pak? Disebut PPL iya, tapi jadi batuk karena cuaca lah. Oh cuaca lebih ini. Lebih banyak batuk karena situasi. Jadi bukan karena defisiensi. Kalau defisiensi dia tidak ada tonikum yang dominan kecuali ganco tadi. Kalau untuk ini Pak, biasanya kan kalau pembahasan atau kajian secara holistik kembali lagi ya, untuk dikonsultasi ruangnya konsultan Pak Puji itu kan ada ngirim foto lidah. Kalau yang pas dengan ini profil lidahnya seperti apa Pak Puji? Lidahnya cenderung agak merah. Agak merah itu. Agak merah. Tapi kalau lidahnya pucat, putih, terus lembabnya dominan, ini nggak main. Ya. Harusnya dirubah dosisnya. Yang Flitirae bulbus itu kecilin. Nanti yang dinaikkan Bansia. Ini kan ada Bansia nih. Bansia yang mana ini? Nah ini Pinella, Rhizoma Pinella. Ini dibesarkan sama ini cekeng itu bunga balon. Bunga balon itu Platycodis. Platycodis ini. Ini dinaikkan. Terus yang lainnya kusingeren itu semen artemia ini dinaikkan, sama jahenya dinaikkan. Kalau dia dahaknya encer, kemudian cenderung hawanya dingin, nah itu dinaikkan. Nanti ganconya boleh masuk gitu. Nanti kalau untuk tonikumnya misalnya dia terlalu dingin, ya dicampur sama tonikum untuk misalnya dia defisien ya. Nah itu campur sama tonikum yang arahnya ke limpa paru, misalnya pakai tangsen, ya. Ada ngomong tongseng gitu.
tungsten atau poligalae itu masuk. Bukan poligalae, apa namanya, saya lupa nama ininya, latinnya. Jadi lupa. Nah, ini dimasukkan untuk ke tonikum ke parunya kalau dia defisiensi kasusnya. Jadi ini untuk batuk yang umum biasa. Tapi lebih cenderung ke dahak pekat dengan kondisi panas yang agak lebih ke sistem cerna dan paru. Kaitannya ini Pak, apakah ini kan berarti cuaca dan musim juga pengaruh di sini juga? Pengaruh. Terkait dengan ini Pak, kalau musim hujan tidak dominasi dia hampir kayak laserin lah. Jadi kalau laserin itu kemarin mainnya kan di ini PPL-nya. Kalau ini ke fokus di batuknya. Jadi simptomnya yang sudah muncul batuk, nah itu di atas itu. Berarti lebih ini ya. Kalau untuk ini Pak, berarti untuk terkait dengan apa? Ini juga terkait dengan musim juga. Berarti mungkin ketika nanti ada kurang apa mungkin yang kok kenapa 2 hari atau 3 hari kok tidak memperoleh kesembuhan, berarti harus dikoreksi ya. Ya, dikoreksi ulang. Jadi kayak gini. Misalnya ini laserin ya. Ini obat batuk, terus ada OBH. Kita pernah bahas OBH belum ya? Nah, OBH itu mau ditarungkan, misalnya mau ditarungkan ini bagus mana, tidak bisa. Cara kerjanya sudah beda. Ya. Tinggal selinga itu ya maksudnya. Ketika cara kerjanya beda, berarti ditempatkan di kasus yang mana. Saya nggak cocok sama OBH misalnya. Saya cocoknya sama obat batuk ibu dan anak. Ya nggak salah OBH-nya. Ya memang nggak pas di situ. Nggak pas di situ ya berarti ya. Saya cocok laserin, ibu anak saya nggak cocok, OBH nggak cocok. Ya nggak salah keduanya. Ini susunan benar. Tapi ketika Anda minum kasusnya pasnya dengan laserin, misalnya kayak gitu. Jadi nggak ada yang salah sebenarnya. Komposisi ini nggak ada yang salah. Yang salah itu cara menempatkan tidak pas. Makanya ini disebut obat bebas, dalam arti kasusnya banyak di lapangan ketika kondisi kayak gitu. Maka siapa yang cocok dalam situasi tertentu ini. Karena obat bebas itu kan jadi, kalau obat bebas itu kasusnya mesti banyak di lapangan dan terjadi berkala, musimnya berkala. Pada musim ini mesti kasus ini banyak. Akhirnya dibuat produk massal. Tapi kalau kasusnya sedikit dan tidak berkala, itu mau diproduksi massal susah. Betul. Itu seperti itu. Rugi di ongkos ya Pak. Ya. Jadi ya sahabat, kalau untuk ini Pak, mungkin kalau seumpamanya obat misalnya secara gejala, secara profil lidah, secara kondisi tubuh ini sebenarnya pas menggunakan ini, tapi kok dilalah pas gak ada gitu Pak. Nah ini ya mungkin sebagai ini, kalau yang mungkin yang hampir mirip-mirip dengan kondisi dan situasi yang untuk tipe-tipe obat batuk ibu dan anak. Kalau saya kan juga buat ya, kayak saya buat itu ada yang seperti ini, jadi kayak gini. Kalau saya buat itu 2 macam. Jadi kalau saya buat yang untuk dominasi dahak, satu dominasi batuknya. Jadi ketika dia dahaknya dominan, pakai ini. Begitu batuknya dominan, pakai yang ini. Gitu. Kalau dua-duanya sama kuat, dicampur aja. Jadi satu bisa berdiri sendiri atau bisa dicampur, tergantung kasusnya. Itu seperti itu. Nanti ada lagi yang batuk lebih condong kepada energinya di ginjal. Misalnya kita buat batuk asma lembab dingin, itu kasus batuknya itu batuk tidak produktif misalnya, ya tidak produktif, jadi batuk sesekali, hilang. Kenapa? Kalau ini batuk produktif, karena dahak, dominasi dahak. Misalnya, terus nanti kapan lagi, terus hilang itu. Kalau hawa dingin dia lebih sering, tapi tidak produktif, namanya tidak sering dibatukan. Tapi dia terus-menerus bertahun-tahun, itu namanya
kelemahan defisiensi di dalam tubuhnya dia. Maka yang seperti itu saya bikinkan. Itu kan kasusnya istri saya. Jadi ketika itu terus saya bikinkan arah kerjanya itu untuk asma, untuk larinya tonikum ke limpa sama ginjal. Ini masuknya ke tonik yang dicampur dengan obat batuk yang dominasi, ada batuknya dan sebagainya. Nah itu ketika dicampur hasilnya bagus, hilang. Tapi ketika itu dibalik, ya dibalik dikurangi, yang dominasi ke limpa ke ginjalnya itu dikurangi, dimasukkan ke perut sama paru, tonikumnya diarahkan ke sana, jadilah tonik 5 rasa. Cara kerjanya beda lagi. Nah itu kalau dia dominasinya perut sama paru yang lemah bukan ke arah bawah, maka pakainya itu batuk produktif tetapi dengan defisiensi, misal seperti itu. Itu gambarannya seperti itu sebenarnya. Jadi produk apa saja itu ketika dia dibuat kan atas dasar kasus. Ini kan dibuat atas dasar kasus dan digunakan banyak yang cocok. Berarti tinggal kita memilah sebenarnya. Yang cocok itu yang mana? Yang kayak gini, oh berarti yang cocok seperti ini, yang tidak cocok berarti ada alternatif yang lain yang mungkin diproduksi orang lain. Jadi sekali lagi teman-teman, kalau yang namanya mau disandingkan, mau ditarungkan, itu yang harus komposisinya sama kerjanya. Kalau ini dengan laserin kerjanya beda. Ini dengan OBH kerjanya beda. Maka nggak bisa ditarungkan. Jadi kalau marketingnya, oh ini untuk mengalahkan produk ini, ya nggak bisa. Ya, lihat dulu komposisinya, kerjanya untuk kasus apa. Nah kalau kerjanya untuk kasus seperti ini, berarti pasar saya di sana. Nah yang satu, wah saya bikin kayak gini, kerjanya begini, pasarnya di sana, saya tidak bertarung dengan itu. Itu namanya bijak. Tapi bagi rata-rata misalnya marketingnya nggak ngerti, ya hanya tarung, oh ini lebih bagus, ya nggak bisa. Banyak kan seperti itu Pak. Lah iya nggak bisa, salah. Nanti dia capek. Masalahnya apa? Yang akan merasakan kan konsumen. Kamu ngomong apa saja tapi saya minum cocok ini. Ya nggak bisa pindah ke sana. Begitu minum itu nggak menyelesaikan. Maka orang yang bijak itu akan selalu mengatakan ini produk saya buat untuk kasusnya arahnya ke sini. Itu masyarakat jadi ketika minum nggak cocok, oh berarti saya nggak yang dimaksud. Selesai, dia tidak akan mencela produk. Dia apa? Oh berarti saya nggak cocok, nggak sesuai deskripsi daripada tujuan dibuatnya produk ini. Berarti paling nggak berarti itu kan edukasi sudah masuk ya Pak. Dalam artian ketika salah dalam menempatkan suatu obat atau herba, berarti konsumen sendiri atau pasien sendiri yang melihat, oh iya berarti ini saya nggak pas itu. Jadi nggak akan menyalahkan obat. Bukan menyalahkan untuk produk yang ini yang dikonsumsi ya. Jadi gitu ya sahabat holistik sekalian, untuk urusan batuk aja macam-macam ya. Gitu kan. Nggak cuma 1, 2, 3, ada macam-macam ya. Terkait dengan sebabnya, terus yang menjadikan dia batuk, apa karena cuaca, apa karena kondisi kelemahan dari organ, atau mungkin ada yang lain-lain. Dan sebenarnya banyak sekali dan masing-masing obat-obat itu sudah ada posisi dan tempatnya masing-masing. Bagi sahabat holistik yang penasaran ya, kok batuk itu ada berapa macam, ada berapa macam penyebabnya, ya silakan saja ikuti kajian-kajian terkait dengan pembahasan kesehatan holistik. Insya Allah di situ akan ada pembahasan lebih detail lagi terkait dengan permasalahan-permasalahan kesehatan. Ya begitu sahabat holistik terkait dengan review pada kesempatan kali untuk obat batuk sirup ya ibu dan anak. Silahkan bagi sahabat holistik yang pengen mengajukan komentar atau mungkin ada masukan produk apa yang ingin direview, silahkan isi di kolom komentar ya terkait dengan produk. Insya Allah kalau semuanya nanti kita akan berusaha untuk mereview, harapan bahwa masyarakat mendapatkan edukasi yang pas dan benar sehingga untuk pemakaian produk atau produk lebih bijaksana, lebih bisa meningkatkan atau memaksimalkan pemakaian produk karena mengetahui kondisi dan situasi tipe tubuh masing-masing dengan obat yang dikonsumsi. Kurang lebih seperti itu sahabat holistik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.